Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah The Dedication of the Basilica of Saint Mary ci-in ah hih Tonu Maria biakinnpi pawi in ah a bawlna ahi hi. Council of Ephesus ci-in ah AD 431 kum in ah pawlpi in ah Tonu Maria pen Mary, the Mother of Jesus ci-in ah Topa Jesu i nu pen the Mother of God ci-in ah Pasian nu ahihna le the Mother of the Church ci-in ah pawlpi i nu ahihna buaihna mah piakna ciaptehna khat in ah hong nei hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria biakinnpi ci-in ah hih Basilica of Saint Mary ci-in ah Tonu Maria biakinnpi min a kivawh ahi hi. Tua ahih manin ah hih Tonu Maria biakinnpi min kivawhna ah Tonu Maria pen Pasian nu i nu, Topa Jesu i nu, Pasian i nu le pawlpi i nu hi ci-in ah ciaptehna kinei a, tua biakinn sung panin ah Pasian min phatna kibawl ding ci-in ah hih ngimna ahi hi. Tua ahih manin ah hih Rome gam Western ci-in ah hih a nauh naingan ci-in ah nitumna lam gam Rome gam ah hih pen biakinn lak panin ah a masa penin zong a kiciamteh ahi hi. Tua ahih manin ah hih Basilica of Saint Mary ci-in ah Tonu Maria min vawh in ah biakinn min kinei a, tua sungah bang bulphuhna hiam cih leh Council of Ephesus pan a kibulphuh ahi Tonu Maria pen Topa Jesu i nu taktak hi, Pasian i nu taktak hi, mihing i nu taktak hi, pawlpi i nu taktak hi cih ciaptehna hong nei hi. Tua ahih manin ah eiten zong Tonu Maria pen zahtak in ah itna tawh Pasian nu ahihna, mihing i nu ahihna le pawlpi i nu ahihna, eite khat ciat i nu ahihna thu phawk in ah tuni i pawite limci tak a i bawlzawh nang hanciam ni. Tua bek tham lo in ah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Mate a lian 14, a neu 13 pan 21na sungah en le hang, Topa Jesu in ah tuiphumpa John i sihna thu a zak ciangin zong amah in ah gamdaihna mun a paina thu i thei hi. Tua gamdaihna mun a pai cih ciangin ah hih thuman thutak a nasem mi khat pen Herod kumpipa le Judah uliante in ah mudah mahmah hi. Ahi zongin ah a thah hangin ah amaute ngimna in ah thuman thutak pen kiam tuan lo in ah khang semsem hi, amah nungzui tam semsem hi cih nam khat in ah hih Lai Siangtho in kilang hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah gamdaihna mun ah pai hi ci. A pai hangin ah mihonpite in ah ama nungzui in ah ama omna va pai ngeingai in ah tua mual tungah mihonpite in zui ngeingai hi cih Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua ahih manin ah tua mihonpite in ah zui in ah Topa Jesu i thugente ngai ahih manin tha ngah mahmah in ciah lo in om ahih manin ah Topa Jesu in hehpihhuai sa in ah amaute an na vak hi. Pongmoh lum nga le ngasa tawn nih tawh mi tampi an a na vakna thu i thei hi. Tuni in ah i lungngaih dingin ah hih thu nam nih Lai Siangtho in theisak hi. Thuman thutak in ah bei ngei lo in ah a um mi kibehlap lap in ah a tawntung in ah thuman thutak in gualzo den hi cih nambat khat hong lak hi. A nihna ah hih mipite in ah a an nek ding, a tui dawn ding lungkham lo liang in ah Topa Jesu i thungen ngai ding in ah Topa Jesu omna a delh ciangin ah Topa Jesu in ah amaute an vak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat khat ciat in zong i nuntaknate sungah nasep silbawl bekbek nambat khat in koih loin Topa Jesu nungzui le hang, Topa Jesu delh le hang, Topa Jesu omna va pai le hang, Topa Jesu in ah eite an hong vak kik ding hi. Hih mipite in an a nek loh lam Topa Jesu in thei ahih manin ah amaute hehpihhuai sa in an vak hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua ahih manin ah eite in ah nasep i hanciam kawmkawm in nasep bek hanciam loin Topa Jesu nung i zuih nang, Topa Jesu omna i delh nangin ah hanciam ni ci tuni Lai Siangtho tungtawnin hong hanthawn ing. Nakpi tak lungdam hi.